La marca suiza Victorinox literalmente le hace pasar encima un tanque de guerra a este reloj y no le pasa nada. Así nos presenta su modelo inox con un movimiento de cuarzo, caja de acero inoxidable 43 milímetros. Su caja viene cepillada, su corona con logo atornillada, tiene un grueso de 13 milímetros. Su esfera es de color azul con indicadores de horas y manecillas en color blanco. Ventana de fecha posicionada entre las 4 y 5. Sumergible al agua 200 metros. Cristal de zafiro. Y viene con una correa de acero inoxidable. Precio sugerido en el mercado $695.